Hai berok norok nai tonggo kok borok kotma YouTube channel. Phaji ingke tongte kasia kotma belai no khana tok belai no nangmani tai belai no srungjak nai tai kotma no khana ka hangke munchuni langma tamo kaham ke no busi manai tai norok o kotma no khana oi bukha kelei thangya sani sekang norok like comment share tai subscribe bell icon khanya tapok dei phadi ingke kotmani bukha khoroksa borok belai khenobo bini langmao duku kosto ungjak tai suicide khlaya mungsa bebak borok banya thokokjak bebak no bini bukha duku nangai ekdum kunupuni isa krikya bo bini langmano sak wansogoi asike nasileka bini jindagi no asike jolika tai suicide khanya simise bo wansongnani nangsiu tai kuno bini bagai onyo lama kaham nuhunani se krikha angjagai o munchuro khai pal khaya o munchuro khai jathamya tai kebo krikha hani bini bakhawo wansogoi nakha tai hake bini sinta kalajak tatino bo tongte ke salcha hake bo wansogoi himi thapurung gano khoroksa baike bo thela khulai thudair lanyani nangkha taya thela khoi thudair nai belai khena joli jakha nungtamo suida musukda posuda nungtamo nugeda lama borok biang tilai tong nungtange hake thela khoire phanyanang tamoni ni mokol krida hairok hanai belai kheno bo kutukjana nangkha tai bo abaya kutukjak hangke bo belai kheno duku nangjagai aborok no bo sanani nangkha tai bo saka nung je ano suida musukda posuda hene himani mote no ongkha hangke ang belai no sakhamu tai ango munchu ni langma tai o munchu ni jindagi no ang belai kheno nasileka tai nung je hanmani mote ang sui musuk wok tok pun dok ni asa khang kano sakhamu hne hinja kang kano aje joli jagnai bo wana na nangkha o borok ba belai kheno sinta klajak belai kheno kharma sinchasa ngai tongkha hnai bapruke joli mani pogoi sungnani nangkha nung tamu ngai asuk wana sinta janani nangkha hnai bono sungnani nangkha tai bo saka angkha bobai thokor jaka tai bobai podre pothon jaka paji sajaka je na kok o munchuro bai kelas angkha kebono pino bisa sanani krikha tai o munchuro angkha asike tatal asike paji asike khur tai bono purok nani thokor nani serai lainani bulai lainani bothar lainani tai saboni bihing no naiman tai buni kahaman nyo nugui miya nasile lainani hendere lainani kuna kuni kok salanyani paji salanyani obo hungkangke munchurok rungu tamoke oposo pakinang tangai hamjak hungkangke borok hungke sawo tongo tai borok khoroksa no sukili sana bo ringya tai te khoroksa no bothanani bo ringya tai jani jahanyo borok sawo thuo kuno cinta krikhe tongna simji hingke ang o posu pakhi no ongkhang ke belanyo sakhamu hnai a thungku khonai no saka taya thungku khonai bo saka nungkha belanyo sintangi tongkha tai nung oba haingnani dorkhang tongkha tabuk nung buddha bhagavan ar thangai nung omoni uttor manana tai bonono klai sake no bonono sawi ruwan je nini je cinta rong no bo dur khlaioi tai nini cinta no sekamawoi bojogui roharana no tai nung buddha bhagavan ar thangai singi kangke nung belanyo kaham hanai oborok sanani nangkha cinta ganang no tai cinta ganang borok bo
kubi kubunyo wansogoi Buddha Bhagwan khobor belai no khanajak bagin simi tai bono buimutu khairma bai bo Buddha Bhagwan aro thanani nangkha tai bo thangte keno Buddha Bhagwan je bini sichorong no bujogoi tongmani nugui kha bo tai aro terek sakana asugoi khnawui tongkha Buddha Bhagwan ni je bini sichorong no kok sawui bujogoi tongmani tai bo Buddha Bhagwan tamuni sahangka apuro Buddha Bhagwan okok sawi bujona nangkha je sini munchuni langma belai no anmol belai no nangmani tai belai no kaham hunai Buddha Bhagwan sanani nangkha sini munchuni langmangkha poso pakhi rok nisai belai no kaham o sangsaro o munchuni langmano mamunani belai no baigo nango tai jara munchungui ase phainirok belai kheno baigo tia hanjago tai munchungui ase phainani ase kalaisa ke baigo maya tai singo munchungui ase phaimani o ase kosto ke sing munchungui phaimani ase ke baigo toreni sing munchuni lamano mamamani tai o munchungui sing o je munchungui ase phaimani o je khushi hayake ba sing tongthok bahage tongnai abono sing lab khanyani nangnai tai tongoni sing je nangma jaga o sini munchuni langmani je sini langmano phanangoi tanang khangke munchu hai tongthok o hasaka o te kebo kori hininai Buddha Bhagwan sai tongnani nangkha tai hake sawini bujogi rohori paikhyangkano o chinta khlanyai munchu bo kuno pala manjagriya Buddha Bhagwan je samani bebang bini bagai ultangai thangka tai abage sepai bekhangkano bini sichara thangpai bekhangkano bo Buddha Bhagwan aro thangai khulumani nangkha tai Buddha Bhagwan bo sanani nangkha bini chintani kahini ro sini munchu ro ongka ekdom khoroksano nasil lanyani bulainani hendra lanyani haimya salanyani serai lanyani bethar lanyani khar lanyani buni bihik bai buni besai tai aba hairok rang khok lanyani kobama munchurongni sagon nukjago kintu posu pakhini thani thangka hangkale borok kuno aba hai khorsano haimya sanani bothar lanyani paisanan aba hairok kuno kroi tai Buddha Bhagwan nungtini bahike o munchurongni langmangkha belai kheno baigo tori mano tai munchuni langma mamunani alangkaya nung bahike o chichorong no saka abang kuno busi maliya Bhagwan nangana kisa bujogoi redi hininai Buddha Bhagwan khulumoi sanani nangkha tai Buddha Bhagwan bo kaham kena bini kokno khanawoi bo tornani nangkha je nung ungkha nini langma wo je kosto dukhu phaimani nini langma je songram khalanya tongmani khalaya nung nini langmawo je sangharsh je sangram khanya tongmani aboni nung yakarei khibui khari tongo hanai Buddha Bhagwan sajang kano o je cinta khalanya borok bo yathek romoi kalai khulumani nangkha tai Buddha Bhagwan saka nanyaji nung je kok samani abo soinyo sini borok ongkha suicide khelayo botharlayo kintu posu pakhi rok borok suicide bo khaya abo bothaya tamokhe sini borok ongkha sung janija langma sung janija je life no sajugnani rungu sung kahamno wanso kangke kahamno phol mano tai kahamno sung samung rok tangai thangmangke kahamno phol bo mano hne sanani nangkha tai poso pakhi rok ongkha borok sak theibo maya tai borok nijini langmano sak bo sanamai talangai maya poso pakhi rok hai kosto nung munchuro bai suna thangka nainadi poso pakhi rok ongkha asai phaika matrano borok busukse kosto watui no watui hinya satung no satung hinya tai jese jena bai nobar bai ingteng phirang bai ingteng tai borok belai kheno kirma sincha
serai puru ni simi no borok संघर्ष khlai phainani nango nini buphang waphang posu paksingka sini borok ni sepuno borok suraksa krui tamokhe borok jindagi bai lorai khlaimang no borok bo tori phayo kintu sini borok hangke जों serai puru ni simi जों sini ama babu bakhe kololo lobobo khlainai जों jotno khlaijagnai जों tori phayo जों posu paksi bai जों sunani thangangke sini borok ni lama belanyo kaham tai जों je suicide khanya nango buibe thogor jago buibe paisa jago abong ka kaise sini songram tai o songram nong ka जों kaham keno busina nangnai o songram no busimia borok jara kele saimia jara songram bai kharnai rok borok hai borok se jindagi ni kele swnginai suicide bo khlanyani nango tai जों o buni keles buni paji buni chukili tai buni seraimu aba hairok no busi mangkha hangke aborok kaham kene yapiri sewe agogoi bini langmano kaham ka sanamoi talangai suksuki tubui mano hnai buddha bhagwan saka tai aporka yak jor khlaioi o cinta khlanya borok sungnani nangka hangke bhagwan ang tabok tamok khlanyai bahake suki manai ningaba no kisa sai khanar de hnani yak jor khlaioi sungnani nangka tai buddha bhagwan saka sukni logi wo dukho tongnai dukhoni logi suk tongnai tai nini bwskango je puro dukho phakya a dukhono nung monoi no nung khakalabo nanani nangnai nunga dukhono kaplaing manghangase nini yaro sukibo phainai tai nunga dukhono khibiwoi kharnani nairerek tai dukho nono tebo rifiregoi phairerek ungnai tai last ke nini palamaya suicide khlainani se bokha wansongnani nangnai tai bo nini kesebai phainai nung asano dukho kosto ni khibiwoi kharnani nadi nini asano dukho kosto nono rokharai guriwoi phainai tai nung kesebuse phainai aproke sini munsurok suicide khainani digi simise lama mano tai abono jesese puno dukhu kosto phaidong a dukhu kosto bai fight khainani songram khainani nung ready tongna nangnai nunga dukhu kosto no jodi fight khaiei songram khlaiei borok no meseneri manghangke borok nono khibiwi kharnai tai suki hingke nono rokharei phainai hinai buddha bhagwan o cinta khlainai borok no sanani nangkha tai aporko cinta khlainai borok bo businani nangkha buddha bhagwan ni kokno tai bini bokha srungsa hima tongjakha tai buddha bhagwan no khulumoinai bo arsiba nai phekya je tai buddha bhagwan no kokri ka bkhalse ang jesa dukhu phaideng abo bai ang songram khlainani tinini simi reading sinai tai fight bo khlaisinai tai ang sukino jesa kapono rutugui kari ui to bunai hinai buddha bhagwan no saka khajani ta hoktai bogok song noro hokko thmano khnawoi norok srungjanai mangkhana je जों suki no bahaike tubunai bahaike songram khainai sini jindagi o sini langmao norok obo kaham keno busi mangkhana angkha khayo tai norok joyakari nai tongnani bagai like comment share tai subscribe khlaina tapokdi tai tinini bagai asanong siteng norok jotono kaham tongdi jotono no hambai tai khulumbai kya